Merhaba, ben Doktor Erhan Özel, iç hastalıkları uzmanıyım. Bugün Hipokrat TV Sağlık kanalımızda yeni bir konukla beraberiz. Konuğum benim hocam, Profesör Doktor Halil Azizderli. Halil hocam daha çok ömrünü tiroide adamış durumda. Tiroid dediğimiz zaman bizim aklımıza Halil Hoca gelmekte. Onun tecrübelerinden faydalanmak için bizi bugün konuk etti. Hocam teşekkür ederiz bizi ağırladığınız için, sağ olun. Ben de teşekkür ederim Erhan'cığım. Hocam şimdi bir böyle salgın gibi Türkiye'de belki de dünyada bir Hashimoto hastalığı var. Hashimoto ve herkes, özellikle kadınların çoğu, yani 10 hastanın 9'u kadın, çoğu benim Hashimoto'm var, Hashimoto'm var, Hashimoto beni şişmanlattırdı, zayıflayamıyorum, sinirlerimi bozdu, sıkıntı yaptı. Nedir bu Hashimoto? Erhan'cığım, galiba hipotiroid hastalarda 1912 yılında Japon doktor Hashimoto Karako bakıyor ki bazı hastaların tiroid bezleri normalden büyük. Ameliyatta ise sanki lenf bezleri varmış gibi işlerinde. Bir sürü lenf hücresi var ve adeta lenf bezleri de var gibi. O zaman şöyle bir karara varıyor. Bu irileşmiş, sertleşmiş ve de tembelleşmiş tiroid bezlerinin herhalde bir otoimmün bağışıklık sistemiyle ilgisi var demiş ve hep ona ithaf edilir Hashimoto hastalığı. Demek ki Doktor Hashimoto'nun tanımladığı aslında tiroid normalden iri, normalden sert. Sonradan tabii yıllar içinde 1912'den beri çok zaman geçti. Özellikle ultrasonlar ve de tiroid antikorlarının çok hassas yapılabilmesinden sonra görüldü ki illa tiroid bezinin iri ve sert olması gerekmiyor. Bazen küçük ama istihlaya uğramış tiroid bezleri olabiliyor. Bunlara atrofik tiroidit deriz. Atrofik tiroidit dediğimizde küçülmüş ama tembel bir tiroid bezi anlaşılır. Ama Hashimoto ile alakası, bağlantısı var mı? Aslında ana tabirin kronik tiroiditler olması lazım. Yani bağışıklık sisteminin tiroid beze saldırdığı ve de o da sonuç olarak genelde tembelleştirdiği küçük tiplerine atrofik tiroidit denir. Küçülmemiş ama büyük de değil, kıvamı da hafif kıvamlı ama sert değil. Tipik Hashimoto hastalığında gibi sert değil. Onlara da genellikle kronik lenfositik tiroiditler geçeriz. Ama biraz elle, muayenede, palpasyonda iri ve sertse, iri ve orta kıvam veya daha sertse onlara da Hashimoto tipi goiter deriz. Bir kere tıpta bir de hastalarımızın yanlış anladığı bir şey, goiter dendiğinde atrofik tiroiditli bile benim goiter'ım var diye geliyor. Değil. Goiter tiroidin irileşmiş haline verdiğimiz isimdir. Yani Dıştan görülüyor yani bakıldığı zaman aslında. ben sizi Doktor Erhan diye tanıyorum. Erhan Bey kardeşim eğer 40 kilo alırsa ona artık Erhan demiyorum da hoş geldin tombik diyorum. Evet. Tombik lafı Erhan'ın 40 kilo almış halidir. O halde tiroid bezinin irileşmesine de goiter diyoruz. Kronik tiroiditler dendiğinde illa hepsi de Hashimoto goiter ile seyretmek zorunda değil. Küçülerek tembelleşebilir. Belli cesamette iken tembelleşebilir ya da irileşir, sertleşir. Nedir irileşmeyi, sertleşmeyi sağlayan şeyler? Ya da küçülüp sert olmayı sağlayan şeyler? Bağışıklık sistemi düşman bellediği için yalnız antikorlarla gerek hücre yıkımı gerek diğer saldırılar değil, aynı zamanda lenfositik enfiltrasyonla da adeta kan hücreleriyle istila eder düşmanı. Yani tiroid bezine. O zaman hem iş yapan hücre grubu azalıyor. Yani hormon yapma kabiliyeti azalıyor. Hem de bir sürü lenfosit girdiği için tiroid bezi biraz şişiyor. Sertleşmesinin sebebi de o yıkılan foliküllerin yerinde bağ doku artışları oluyor. Demek ki bağ doku artışı ve istila sonucu tiroid bezi büyüyor. Doktor Hashimoto'nun tarif ettiği Hashimoto hastalığı da bu. Ama bazen ufak tiroidler var. Onlara ne diyoruz? Atrofik tiroidit. Atrofik tiroidit de Hashimoto hastalığı tabirini kullanmak bence yanlış. Çünkü Hashimoto dendiğinde hep biraz iri ve sert bir tiroid bezini anlıyoruz. Diğerlerinde ayrım olsun diye sadece hekim dosyasına yazarken Hashimoto tipi değil, normalden hafif kıvamlı kronik lenfositik tiroidde uyuyor diye not düşebilir. Ya da elime gelmiyor herhalde atrofik tiroidit diyebilir. Gayet tabii ultrasonlarla da bunların
tetkiki yapılabilir. Yani Hashimoto'nun tanısı hem ultrason hem kan tahlilleriyle. Elle muayene esas. muayene esas. Fiziki muayeneyi atlamamak lazım. Ve sonra da hastanın ana hormonu T4'ü ve T-SA'sına ve de tiroide yönelik tayin edilen 2 antikor anti-TPO yani anti-tiroid peroksidaz antikoruna ve anti-thyroglobulin anti-TG antikoruna bakmak lazım. Genellikle kronik tiroiditlerde bu antikorlar artmış olur. Ve de tembellik başladığında T4 ana hormonu düşük, kamçı hormonu olan TSH de o düşükten ötürü yükselmiş bulunur. O halde yanıltan özelliklerden biri de hastaları ve bazen de deneyimsiz genç arkadaşlarımı antikorların bulunması eş zamanlı olarak tembellik anlamında değil. Bazen antikorlar oluyor da 10 sene sonra hasta tembelleşiyor. Bazen de hiç tembelleşmiyor. Demek ki birlikte T4 TSH'ın tayini önemli. Ne zaman ki T4 düşer ya da TSH yükselmeye başlar, o zaman hipotiroidi dediğimiz tiroid hormon azlığı bilir. O halde kronik tiroidlerin sakıncası yani Hashimoto hastalığının sakıncası hipotiroidiye götürdüğünde, tiroid hormon düştüğünde hastalık ortaya çıkması. Yoksa isimden ötürü benim diyelim ki antikorlarım var ve de tiroid bezimde normalden iri sert. Doktor Hashimoto'nun tarif ettiği gibi tipik Hashimoto hastalığım var. Ama hala tiroid hormon yapımım normal ise ki bazı hastalarda normal kalabilir. O zaman hiçbir şikayetim bu Hashimoto hastalığına bağlı olamaz. Hocam, şişmansam aşırı yiyorum ya da az hareket ediyorum. Tembelsem kendi tembelliğim. İşte hanımlar bunun üzerine... Evde sıkıntım varsa ya kocama ya kaynanama kızgınım, evde sıkıntım var. Bir de tabii bu kronik tiroidler kadınlarda 10 kat daha fazla olur erkeğe göre. Yani 10 hastadan 9'u kadın bir erkek. Östrojenle mi alakalı hocam? Nedir? Herhalde immünolojik olarak yani kadınlar o saldırıya daha maruz kalıyorlar. Ve Hashimoto hastalığı özü tedavi edilebilir bir hastalık değildir. Kür yok yani. Kür yok. Neden yok? O genetik yapıda oluşmuş. O bağışıklık sistemi o tiroidi düşman belliyor. O antikorları üretiyor. Tiroid istilaya uğruyor ki. Onu tembelleştiriyor. Tembelleştiği zaman ne yapıyor tiroid bezi? Ürettiği T4 hormonunu normal miktarın altında üretiyor. O zaman bizim tedavi ettiğimiz hipotiroidi, Hashimoto hastalığının ya da kronik tiroidin kendisi değil, bağışıklık sisteminin o hatasını düzeltemiyoruz. Ve yaptığımız tedavi aslında günlük yerine koyma tedavisidir. Eskilerin ikame tedavisi, işte replasman, replacement terapi ya da yerine koyma. Her gün eksik olan miktarı ki T4 TSH tayinleriyle gayet güzel ayarlanabiliyor dozlar yerine koymak lazım. Yani bu doğal bir hormon değil mi? Hastalar diyor ki ben kullanmak istemiyorum, bana zarar verir. Bunun bir zararı yok herhalde hipotiroidi varsa. Şimdi bizim öğrencilik yıllarımızda ve daha önceki dönemlerde T4 sentezi yapılamadığı dönemde kaba tiroid ekstreleri kullanılırdı. Thyroid extract. Kaba ekstra. Evet. Müslüman ülkelerde sığır ve koyun tiroidleri mezbahalardan toplanır. Hristiyan ülkelerde de daha çok domuz tiroidleri toplanır. Memeli hayvanlarda T4 hormonu aynı molekül yapısında olduğu için domuz, sığır, koyun fark etmiyor. Hepsi de aynı insan T4'ü gibi. Onlar kurutulur, dövülür, doze edilir ve tabletlenirdi. Sonradan 1960'tan sonra saf T4 sentezi yapılmaya başlandığı zaman T4 tabletleri çıkmaya başladı. Şimdi bunlar tabii hayvanın tiroidinden ekstra dövme değil de sentez yoluyla elde edildiğinden kutuların üstünde sentetik tiroid hormon yazar. Oysa yapaylıkla ya da sentetikle alakası hiç yok. İnsan vücudunun dışında kimyasal yöntemle sentez edildiği için o sentetik lafı var. Yoksa molekül yapısı o hastanın kendi tiroid bezinden ya da herkesin kendi tiroid bezinden imal ettiği T4 molekülü neyse yuttuğu molekül de o. O halde bunu bir sentetik ya da yapay bir ilaç gibi görmemek lazım. Kanındaki maddeyi yutuyor aslında. Bir. İkincisi efendim bir hormona bağımlı kalmak. Sık hasta korkularından biri odur. Suya da bağımlıyız. Su içmeden geçirdiğimiz gün var mı? Bunun da sudan farkı yok. Tamamen natürel, yan etkisi sıfır olan bir şey. Doğru dozda. Genelde sabahları aç karnına alın deriz. Unutmasın diye aslında. Kortizol eksikliğinde
Uyanır uyanmaz saat 8'de 7.30'da alması lazım yoksa bitkinleşir hasta. T4 hormonunun kandaki yaralanması 7 gündür. O kadar özgür bir hormon kullanımıdır ki T4 hormonu. Bu sabah 8'de aldım. Yarın 12'ye kadar uyudum. Saat 12'de alabilirim. Yani 24 saatte bir timing'e zamanlaması söz konusu değil. Hatta bugün almayı tümden unuttum. Eğer kalp hastası değilsem ertesi gün bu dününkü bu bugününkü deyip çift doz alabilirim. Ya da yanlışlıkla 2 tablet aldım. Ertesi gün almazsam aynı şeye gelir. Yani bir hafta içindeki toplam ayarladığınız dozu o hafta almak önemli. Tek şey aç karnına dendiğinde sabah açlığı şart değil. Herhangi bir yemekten yarım saat, bir saat önce alınır ya da yenecekse eğer en az yarım saat 45 dakika beklemek lazım ki iyi emilsin. Hastalar başka ilaçlarım da var diyor mesela. Tiroid hormonunu alıyor. Diyor ki ben mide ilacı kullanacağım diyor. Ne bileyim tansiyon hapı kullanacağım diyor. Çok önemli o da. Gerçekten çok önemli. Evet. Özellikle bizi en çok bozan demir içeren vitamin hapları ve demir hapı. Evet. Hastanın birlikte demir eksikliği de var ve demir alıyorsa demir bir çelator gibi, reçine gibi davranıyor. Evet. %50'sinin emilimine engel oluyor. Yani bizim T4 hormonu vererek mükemmel ayarladığımız hasta demir hapı kullandığı sırada birden dozunu %50 azaltmış gibi oluyor. Eğer sabahları alıyorsa. Demir hapı kullanması hiçbir sakınca yok ama bizim hapı sabah alıyorsa demiri öğlen ya da akşam almalı. İkinci bozan şey aynı anda alındığında birlikte kalsiyum almaktır. Üçüncü bozan şey de diğer mide ilaçları çok az etkiler de antasit dediğimiz bu tarçitler, reniler, alüminyum hidroksit ihtiva eden antasite birlikte aynı anda almaktır. Yoksa onlar alınamaz diye bir şey yok ama 2 saat sonra hepsini alınabilir. Ama en çok bozan da demirdir maalesef. Yani demirli ilaçlara dikkat etmek lazım. Aynı saate rastlatmamak lazım. Peki hocam tiroid hormonları normal dediğiniz Hashimoto hiçbir şikayet yapmaz. Klinik karşılığı yok diyorsunuz. Yok. Peki TSH'sı yükseldi. Serbest T4'ü düştü. O zaman şikayetleri ne oluyor bunların? Şimdi genel hipotiroidinin bütün şikayetleri ortaya çıkıyor. Hasta biraz yavaşlar, hipokinetik olmaya başlar. Yani yavaş konuşur, yavaş düşünür, yavaş hareketlenir. Daha çok üşür, daha çok uyuklamaya meyilli olur. Tabii bu hormon derecesi azaldıkça bu şikayetler de artar. Hatta daha ağır hipotiroidlerde konuşma dizartrik, sarhoş konuşması gibi olur. Rahmetli Levent Kırca iyi sarhoş taklitleri yapar. Evet, yapar. Evet, Mesela ben bir hastama takılmıştım. Gündüz vakti alkol almanıza arkadaşlarınız bir şey söylemiyor mu demiştim öğlen vakti. Bizim Çapa'da genç asistan arkadaşım müşahede alırken. Evet. Ben hacıyım doktor bey. Arkadaşlarım alkol almadığımı bilir dedi. Ama anladı niye sorduğumu. Ama trafik polisi ceza yazsın dedi. Adamcağız ağır hipotiroid şişinde duruyor. Bir yer soruyor. Öğlen saat 1 falan. Trafik polisi sinirleniyor. Kör kütük sarhoşsun hem de öğlen vakti. Ver diyor şeyini. Ehliyetini ver. Adamcağız beni muayeneye yolla. Alkollüysem 100 katını vereyim diyor ama ben 25 yıllık polisim bana kül yutturamazsın diye cezayı ödüyor. Ne yaptınız dedim. Cezayı ödedik doktor bey dedi. Demek ki ağır hipotiroidinde konuşma bile güç anlaşılır hale gelebilir. Tabi bu ağırlığa gelmeden genellikle şu andaki tıbbi imkanlarla hastalar daha erken yakalanıyor ama bazen de oluyor. Hipotiroidinin bir kötü tarafı da bağırsak sisteminde falan da problemler olur. Yani kabızlık artar, gaz artar. Dediğim gibi mental yavaşlık olur. Cilt kurur. Kadında da erkekte kolay pullanır hale gelir. Hatta ağır bir hipotiroidi timsah derisi gibi olur. Berbattır yani görünümü. Evet. Miksedem olur. Yüz kilo almasa bile yüz ödemli ve şiş görünür. Erektil disfonksiyon erkeklerde, kadınlarda olur mu? Her türlü cinsel bozukluk da ortaya çıkar. Kadınlarda adet bozuklukları, libido eksikliği gayet tabii erkeklerde de. Yani hamile kalamama durumu da olabilir mi? Orta şiddetli hipotiroidlerde hamile kalabilse de erken düşük çok olur. Yani gayet de fertilite de bozulur. Hocam bayağı konuştuk. Teşekkür ederiz bizi kabul ettiğiniz için Hashimoto ve hipotiroidi konusunda. Bundan sonra daha sonraki konuda Hashimoto tedavisinin incelikleri, incileri nelerdir? Onunla ilgili sizden bir fikir alışverişi bulacağız. Hipokrat TV izleyicileri
Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Sağlıkla, sağlıcakla kalın. Bir başka programda buluşmak üzere.